Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere evinizde yapabileceğiniz 4 farklı lehim makinesi HAVYA yapımını göstereceğim. Bu arada en çok hangisini beğenirseniz yorum olarak yazarsanız ben de görebilirim. Şimdi hemen ilkiyle başlayalım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Benim favorim bu sonuncu 4 numaralı olan. Kablosuz olması benim çok hoşuma gitti. Çok rahat lehim yapılabiliyor. Böyle sanki o kablonun ağırlığını hissetmiyorsunuz. Sizin de favoriniz hangisi ise yorumlara bekliyorum. Bu arada artık sık sık video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda, projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.